Prezidente Repúblika José Ramos Horta aprezenta ona keixa ba Prokuradór-Jerál Repúblika, hasoru Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbanu, SEATOU, tanba eviksaun uza forsa, halo agresaun fíziku hasoru komunidade sira iha terrenu. Kestaun ne'e Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia Experiencing the Beauty of China's Art and Culture, Feast of China's Spring Festival Celebration, iha salaun multiuzu Bebora, sesta semana kotuk. Nia dehan Forsa Armada, Forsa Armada nia fatin, no polísia iha polísia nia fatin, labele kahur buat rua ne'e, se lae buat hotu polísia militár tenke tama. Tenke halo duni kompensasaun, diálogu didi'ak no pasiénsia, dala ruma ema bele la rona presiza fó prazu. F-FDTL iha servisu seluk atu halo, i polísia militár nia servisu la'ós atu bá halo eviksaun ba ema. Wainhira hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru no Prezidente Parlamentu Nasionál, esklarese didi'ak katak kompensasaun sei halo duni ba vítima sira-ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.